Anak. Sarap buhay. Pa-isnak-isnak lang. Kahuman ni mo inuman ng drink sa emo Dutch Mill. Hatag ni mami ha? Ha? Napay sod? Wa na? Sarap ba buhay, ana? Sarap buhay. Sarap buhay. Pasandig-sandig lang. Sana all. Kaunan stick o. Imnan og Dutch Mill. Sana all. Napay sod. Ba. Pinasay pang tiil. Tatim anak. Kaupay hit kinabuhi di.